anjay. Lanjut paket ketiga ini Shoklin Softener itu dapat dari voucher live, kayaknya voucher live 10.000. Sistemnya tuh gini kan, ada seller tuh nge-live, dia bagi-bagi voucher 10.000. Nah kita cepet-cepetan check out kan, lumayan banget ya. Lanjut ke paket selanjutnya, ini juga pesanan temen gua sih, banyak banget yang mesen skin card di gua. Ini tuh sunscreen skin aqua, gua dapet di 22.000 doang, buset dah. Lanjut ke paket terakhir, ini ada Safi, gua dapet di harga 2.000 anjay. Ini ada lanjut part 3 ya guys.